Bakakang TV, télé askan wi. Bakakang TV, télé askan wi. Ma ne la, dawal gaaw abonné si Bakakang TV. Ñu ngi suivre Bakak TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen waajwaay. Ñu ñëw fi fekk fii benn champion boo xam ne lu mu deful ci làmb amul, kenn dootu ko présenté Sénégal. I ngar simna fop sereer a dafa cosaan in suivre in simna o kul mo kiina refna oxu andoona yee setana Bakak TV, in way simna. I ngaro soɓiido mene champion na andoona yee champion kam champion ko leŋ présenté katan kam Sénégal. Champion, i simna. Maxey simnang it nuun fop, nuun Mbaye Sene in fop. Content na nuun bu baax. Simna sereer o tout, o fog sereer tout maxey simna nuun, xaƴiim o leŋ, bot Fissel Kandi Maak, xaƴiim o leŋ daal, maxey simna nuun bu baax a baax a baax a baax. Champion, i ngaru mene laamtang xane jom faak fa xaye, yaam jom ne ka jeg différence na refna teen te ref différence. I laamto nuun cosaan ne nan ndok no njom ale ya fa faak. Waaw, kiida xaaga moom laaga fogre fa ndiiki kene tax sax mi fo xoos gijaam i fuuk 2 at njom. C'est que kiida xeeke njom a jegu xaalis, kiida ki ndefna njom a jega xaalis de. Kiida xe i maafrel laaga njom a jege xaalis, to laaga in way entrainer a, i mbafanga premier o fera, i ndeta entraînement. Maintenant i ndetanga entraînement, i ndetanga bo pare entraînement, ka i ngara njala. Laaga in way njala seras, to in way seras bini njala maaga nda in ka i ngiɓu njom ne, yaam ka i ɗeetoog yo no maak we in, ta refa Ousmane Ndiaye in, a refa Gana in, a refa Moussa Seck in, a refa Mong A in, a refa Ndiane Den in, a refa Ili Bikol in, ñoom Id Djilor wene fop, Gabou in, ga i ɗeetoog na den, Baboucar Djiwale in, Youssou Ndour in, ka i ɗeetoog na den. Nana c'est que nak njom ndiiki fogre fa njom laaga, c'est que laaga pesa njega, laaga pesa njega, to laaga doole jega. Nana kem leyang, laaga o sereer saq e paal, saq e bafit me ga'a fulik sa njom saate fa, to ndiiki ka jegata ndiiki o leŋ kut fogum te refa Malal Ndiaye, to i mbug no écrit Pikine Mbolo laaga a maya sereer masala, sereer bo ndef Pikine Mbolo. Pape Diop a saqa den, a mberir fa in sereer we, a nanra fa in, a mara fa in, a ɗofta mene a Fuuta saate fa, a ɓisatuwa nda olof moƴ e bafit meeke, a ret saate fa a maafo jel, nda ndiiki ka jegata. Mais xa tax ndiiki tanango olof fe den jege njom, o njom o sereer an kiro ten? Wa, sereer we den ñasti njom ndiiki. Ya Khady leyani a leya in ke i ndefna wiin fop mbugun, nda koy instant i ndet me i ndeta, olof xana ñamo njom ne na in. I ndeta to kaaga wara ref in i ndeta na yip ni o sereer a ref comme ne i ndeta na yip ni koy, in sereer we i mbara ngorgorlu. Nana a koora ando naye ten yoqatu njom ta maafrelo, ka mbara ngorgorlu a ɓaso coxa a maafre kel, yaam njom ndiiki a jeg a kiid neke o nanga maafrel faako ka fañ tongum njom. Mi fa neke o ga'a kiida xem roka no njom, kam fañ ce'el njom de, yaam laaga yes mi ref taaw jegum laaga jaak kiida xem maafrel. I ndeta bo sa maak a koy to bugiim moren kimi a njego rew to jegiim o tew. Nana moren kimi rew. Stade ndef na anga ye kiidaxe giran lene girano deuxième maaf kiram parce que xatliramo. Mais giren ka i njaq nen toog no jom fo fula nen jeg no jom. Léegi njom a bugu ñak xorom lam ciktin mayu. Waaw, kene fop a boy ke rek, boy ke rek, a koor a sereer axe den yaqtu njom ne. Ndiiki in ka njeg u fula in, njeg fayda in. Nana kem leya, ka yakamtooge a maak rek, ka yakamtooge di maaga fad ka ngoyta téléphone diw la waxey gudida, waxey gudida, nda kene sax jegate, kene jegate. To ami koy vraiment boy ke yoq na yene a ndef sereer, a ndakwiid njom cosaan, parce que njom ndiiki a jega xaalis. To olof retanga ba janga njom lene in, vraiment kon kage in sereer i njarkate dara. Yaam kigimo a faña bo a leyne njom sereer jegun, mais yakarame sereer ka bugu perdre honneur um lam na xar, yaam no ñak fayda refe koy xasa a den, mais ka jeg en général wa ando naye respecter kiro njom ne coxatuna xar. Waaw, o leyanga maaga sax xam content bu baax affaire Djiguine. O leyanga ma xam content, content na yayes Ya Khady. Yasam roga yirmin, yasam ke te jeg na maaga yasam te moƴanin ke refna meeke. Iyo, kiino paax a refu, kiino paax, to a refu yaal njaboot, ka ref yees i rok bo tino ɓiy, i ñoowa mayu, in ɗik i leya Khady, i ñoowa mayu kam ndof toog meeke saate in ret Sokone mbinum Mbut Jani. Kam jeg'u maaga ka fadna 4 mois, 5 mois, manque ogim dara. To ten it ten ka ref o kiino wa andoona yee. Waaw Giran, i ndakwiido mene laamtango digante of fa Ya Khady. Lam oxu leyna Giran o leyin Ya Khady. Yan relation Giran a jeg fa Ya Khady bo ta o kiino kiin a lay fo ye Ya Khady ten rim? Wa Ya Khady yes a ref, c'est que kam refoog mina, manque ogim dara. Kam ɓoftoogu Dakar, ret mina laga com ke maya maaga trop, mina refoogum. To vraiment Ya Khady ke ta ñoowna o leyangan sax mais ken ɓek ka xane o kiino paax a re'u, kiino xa andoona yee a jar a andel. To ka jeg mayu ka andoona yee ka ñoowoogun kam mbinam ɗeeta. Vraiment Ya Khady, vraiment yasam roga yirmin a yin malaka paax, yasam maaga moom a moƴanin meeke te re ina. C'est que ref a mbina koy maafrel Djiguine we tout maaga nde'u, i yaro kam mbina re Mbayang Loum in, re Faya yiin, re Faya Mbodj, re Jum Maak in, re Pulo yiin, ndeysaan in fop waagim a lim sax fop mbina nde'yo. Deno wiin faax a ndefu, vraiment den fop wiin faax a ndefu. I ndef kam mbina, dara manquer kam mbina, fuuda gata te tegaamo o ɓiy. Vraiment Ya Khady waagum rabid, o kiino paax a re'u, yasam roga yirmin. Giran, i ndakwiid depuis ya gimerana refna no ndeɓandong njomum, ñaata drapeau Girana xotu ya commencer na njom bo yete faktit na njom, fo mamo Girana et ref no com ke andoona ten ɗomono ten? Waaw, kene koy xam content bu baax vraiment, comme Mbaye ten gara soɓiidam me, to vraiment o ten moom a fudanaxam mayu, content nam bu baax a baax a baax. Ka soɓiidam me kam mbin mi, a leya a ɓiɗ émission njom, content nam ten bu baax. C'est que mi fo xoxes vraiment laga maxey maafrel mbir tigi, champion tigi soɓiidum meeke. C'est que mi nangiim a diidogim o fes, to kam bugo leyong me kiidaxe maafrel saate in kam mbago xucin na bug in maaro saate in. C'est que mi ci'tir kam fañoogum, mi fuun et ma jangit naak raw gadu xidum laga refa wulim dara sax. Ane naaga drapeau laga dayo wala soit jega drapeau lakas? I kam fafit maaga sur première feke re'u saison ne nde jangma naak laga première saison, gatiid le gatiid ma laga koor maak ten fak am ta layogel Jaga Diouf Kocok te fadma i le jangma njom na kam fi directement le waxtu fo ñun. Voilà. Kam fi directement gar Tataguine fudu maaga naga. Naak la ɓisin mbina nda Jaga Diouf naak le xëy janganum ci o xoten te xene. Manam ko ciin naak le daal? Kam ci'un naak le laaga, kam girim ke refma to laaga andaame ten a fopaxam to saison naaga o ga'age jege laka jege diid. Saison naaga mo fogane saison ke moƴna mbel na wo wala? I, saison naaga a fela trop le ɓoxtuma maaga le gara mbisid naak le leyne jangi naak le ci'ma ten te leyaame xa'a xati naak le boye toxoogi in yaamo kam gilig seek na wek premier seek jang naak te leyaame xa ten bo toxoogi in ce que andima ka ley ye jangkiro jangkato drapeau ce que laga jangin drapeau ten giligum nana seek a wet premier seek gar jang naak ɓis Jaga Diouf laga ten fopaxam leyne naak lene jangin yaam laga gimama xooxes. Iyo, i numtu ngar na ñaata drapeau jegu, manam o limanaam drapeau xa ɗaq xa tadaq? I, le boftuma maaga kam bugo leyong le boftuma maaga le coxan ma naak le te leyame xaad ten bo toxoogi in le gattuma naak le i ndet bom jeg ma ñaal ɗik saate fa gatid Dakar i ndet bo tabaski ke laaga com ke gara o wet tey wo fa neeke wo watnu animo soutien leyame kam bugo fodidam nga ngar lam nana kem leyang naga fi'um tabaski mbado fogame njom na tabaski bo anim ñaal podnuma re'u ñaal naxik nax kame laga saison sogo wektiida meke naga fi'um gatida ndimaag le gatma ndimaag tabaski ka roga feet wonwam wonu nda kam naak to laga mbay fa neke a coxaama soutien njom a leyame naaka tegu laga wonwame le gatidma tabaski saate fa kam fe bo roga feet kam wonu ɗaɗ rok kam naak bo a jega naak le dama fo gartin kam mbine mi kam ge'ugu jom o fees o ge'ange njom bo maaf ren mi kam ge'ugu njom. A ga o gaga njom bo yeg? Kam ge'ugu njom bu baax le garma tabaski saate fa laga jangam naak kam fe première saison i ndokid kam tabaski fe i ndokida kam saison ne nda rok kam naak mayu bo jeg naak le dama ɓisidin kam mbine mi to laga leyaxame fata fudenidam saate in. Kon laga manam jango décision dale wo ko fudik ka njom ner na ɓaak kat? I, laga bafte wonwami ɗaɗ kaga sogon le fima naga saate in a mbaka njomo deɓ a leyame comme wo ref mbir maak ne saate fe fuut kiro to laga wonwamo yengola bo ɗaɗ naak no kay roga feet im fi naga ɓogu bo xool laya toxeño xawanam foofi te xawanam foofi futu refin ma Mbaye Diagne i ngarid mbudid saate nuun ga'a le garid ma comme jom na kam gara jega njom na refna goma saax nuun kam moƴta nu te leyel mboxodan le gara mboxodan te leyame a cafa ke xane xaal so no fet naako to laga ɗaɗam naak ref xaƴ bo feetola ngoor ke maak roga cafa ke a yeno roga feet poids lourd ka laga kam ɗaɗ naak to leyame naaka tegiro kam maafra in fa tarala jom naga bo ay demi final i ndik i nget te leyame giran ci'am leyne xa mi o ndeɓanong refum to miña maafel nda ñangima ci tikin i maafra demi final ne maafra bo njom ne ɓoof te bugo losro in nana te anda mbir ndefa mbir maak rek mene buftanong mene i ndok kam in we ta foɗam ta taqicam yen naga ta faqatam yen laga o kooro saqanama saq a leyame ngangar lamo xaye faga xane naga fi'um gadu saak nini nana ke leyona fo janole leye koraxe a cendito i ndeta bo ndokida kam saate nuun Faye. Mbin Jaga Faye. I, min Jaga Faye a leyame yool te leyame ke fi'oona ñoom na in o fi'angaan ñoom neke xano jang ñoom ne nda garim ci'ong o ndiko luluñ laga soog nene goma mbinun goma saate nuun lene i ndokida kam poids lourd ke naga te fi naga a leyame ŋayi sooɓ ne ŋayi sooɓ ne bo fudida te waɗo jan o jan o soxoɗo fam. O jangin. Jangin fam. Ani me saqtu'una nana ke leyona fudida ta xoto jangin na a ɓekin kam mbap ne a leyame yen kiro xane gar njom na siko jano lemi Babou Sene a janga cafaka rokida kam poids lourd ke le rokid ma Babou Sene a janga cafaka um gar sip mene Babou Sene sipna comme jom na a may a pirde jaytar gandiayin suwa casin a may a pirde nangima we cale. Le garma jom na mbinum i ndef njom na i maafre laga suwa caas fa Jaytar Gandiaye ten xaala xama njom na seke adama den pour maaka ndef xam ne fudena den Albert Senghor. Xoxatalona Pokabal. A Boga Baal i a miña trop njom na i ndef njom na bo dimina ne ngata in fa Jaytar a comme cin ke ka ɓodid seke laga njom koy jege njom ne ndiiki o ɓay te tax pir ke ndiiki sereer we a mbara mboso jom seke njom ndiiki minute rek no ceelo foofi yer nda kiida xaaga ko maafrel bo njom ne miñ awa mbi'at noor sax bala te lotole nuun comme ka i maafra in fa Jaytar demi final bo o ɓaala cunga in final i maafra demi final in fa Jaytar njom na ando naye saax le fop ka mbudid yaam Jaytar Gandiaye oxa adurna jege ndeysaan i ndet bo bugo lotirelo im leya paale ando naye ten fuden am jom nanam leyne im lotireange de xam sutu seke mi fo xoxes lotirim malram laga ka mbina fo yakam rek a ɓeru kama maxan le lotiri jeg anga im leye lotirim malram a paale fi naga leya dene laga maxey dam na Jaytar sutan koye weke anda te tig te leye fata mbi'o sut laga njom ne ɗoma trop te mbi'an a sut a mbi'a piis dama Jaytar comme bo sutin koye leya dene te mbi naga ngar to naak le kam njom ne laga naak la te refu naak nana i te ɓisin kam njom ne laga bo o ɓaal le cungaam final anim bo o ɓaal le taram na dene ngote bagage ke mbeko kam saak ne kam mafan i arbitre sula laga jaxasanum mi oxu den amo kontaan nangi matida ndi roogim jom. Waaw, manam i pare anga maaga. I le fey managa le jangma njom na nana kelonga tabaski ka te ref nak ɗik to laga segem retawule dara retawule sen fina gatid le gatid ma saate in kar ma jaga jum leyne ɓata mi jang naak kam tabaski fe te leyame nga yaca. A leyange nga yaca maaga laaga. Waaw. A ten xiidole rek. Mo fola wo assurer njom ne. Waaw, laga a anda ye ten a anda kem fiya to mi fo xoxes andaam kem fiya a leyame ngaya caf mi fi'im raw gadu o xiidole fi'im raw gadu ngaya caf te leyame ngaya caf im moof kam tabaski ka bo o ngeelooxa faga im gar o ngeeloox gar ma Jaga Diouf te leyame ngaya caf im gar ma Jaga Diouf jumaling ndeysaan o ndeɓes Waly Dione a maaf rogel a ñaka sax ndeysaan yasam roga yirmin o koor champion a re'u yit a genu kama ndimaag nana kem leyang te fi raw gadu njom na im saqane im yoon fa ten roga feed im gar fi'id garid i ngatido im gar me Jaga Diouf roga feed i ngarid poids lourd cafaka njege pir roga feed te dimanche ne te fi o drapeau leŋ im jango drapeau la na ki xeeke Boyar Ibou Boyar i poids lourd kam janganin na Ibou Boyar te ref drapeau tadak laga seek ne weg tawule i fi naga gati saate in semaine na dak wiid im gat Dakar commencer ref champion tigi koy. Dima xooxof. Yega xooxes. Ref me ninkinan ka refa. I to jege didoogim o fes didoogim o fes. Manam te ley manam mbira de janganga drapeau a tadak ka moƴa yeg njom a moƴo yege a saqa entraînement quoi. I naga fi'um gat rok kam maages rok kam Mola in rok kam Baboucar Diouf in ngoor ke may a trop im rok kam den laga ñoma ɗomay tig de laga fog refa ndiiki laga njom ndiiki laga njom laga pir ke njega doole. Ndiiki a le gatiidona meeke Dakar ko continuer fuudan meeke Dakar wala ko numtuwatin saax la manam joot la ni wala nama demo? Waaw, o xiido la garid ma o xiid mo rum meeke jaxasa ngoor maak ke fesa maaka xe a ren no Grand Yoff. Grand Yoff. I bo o xiidum sax Alpha Sam ten et tig maaga 500 mille laga njom ay 300 mille a tegooge ay 400 mille Alpha Sam et tig maaga 500 mille a Adada Senghor. Waaw, maaga mosa jang ma njom wala mosiro jang ma njom? Waaw, maaga koy final fi'uma te refu njom nene Alpha Sam a teg ina a soɓ tega 500 mille njom sogo yoq waa na surtout tabaski fo tam xarit bo.